Icekkaṛen siman akken ara xeddmen daki. Iɛedda-d, ak-qqareɣ, wwiɣ-d l'architecte icontrôler l'architecture. Llan kra umu ihudd, kra leṣwar ihudd-iten. Llan imaṣuten, yeɛni, ṭṭneḍren, ixedmen lxedma-nsen. Ur sen-ihudd ara aṭas, ad twalim tura nɛeddi, ad ten-id-nẓur akk. Hata, waki tura xedmeɣ-asen-t-id i warrac. S tkeṛṛust ad tkecmeḍ am adda. Daki arraw-nsen, arrac-nsen, ma d-asen ar daki ad leɛben une petite cour, acu ad d-nini, lukan mačči d times i ɣef-kan serɣen-iyi akk ttjur-agi yellan rrif n uxxam. Yella wayen ara tezhuḍ. Acu ad tent-ẓẓun ad uɣalen ad d-mɣint tejdidin, ah? Ttejra sya llan waman, sya ɣer da ad tekker ad tennerni, iɛedda-d ak-qqareɣ l'architecture-nni, yenna-yasen a wlidi ilaq ad tekksem wadat, les murs akk ayen ur yebnin ara s les normes, yenna-yasen akk ad thuddem, tata. Waki yenna-yas huddet, atan ihudd-it-id, ad s-ɛawden han kripin, daki wwḍen-d ar lkripissage, ad nɛeddi nwali daɣen lǧiha-yaki, ad nerr fell-asen sslam ad nẓer. Daki mazal. Akken kripin urɛad, tah, urɛad nettoyen akk. Azekka asen-iniɣ ad ten-nettoyen. Hata. Aṭas yeɛni umi d-kkreɣ dayen, kkreɣ-as-d, nniɣ-d belli ad refdeɣ cwiya iman-iw. Yefka-d lehlak-agi, dɣa dayen aql-aɣ neqqim nesteɛfa. Hata, daki txuṣṣ-iyi kan ur s-d-rriɣ ara tabaqit-nni yettawin aman izedganen ar sa barrage, attan ulac-itt. Daki ata ttwalim. Ad nwali axxam-agi daɣen-nni. Hata. Hata. Daki cambrat snat, atta tesɛam yiwet sya, tesɛa snat tewwura, ṭṭwiqan llan, hata. Yeɛni mazal-iyi ssqef daki. Taki mačči aṭas i txuṣṣ. Mačči aṭas n lxedma i txuṣṣ. Daki qrib ad d-nini, qrib tekfa. Daɣen taki yuksawen, taki zeɛma heggaɣ-tt-id i uɛessas. Daki d taxxamt. D aɛessas, ṭṭfeɣ-asen aɛessas daki i wakken ad iɛass fell-asen. Ur ttmecčiwen ara, neɣ teẓram acu yelha. Snat tpyasin ula daki. Hata, les normes-agi tijdidin. Juǧ byut, hata. Hata, akinin ulac tanezduɣt. La asit. Hata. Yerna ssebraya. Yerna illa usebru daki, mačči am igad-nni, ad k-iwet ad irwel, ad irr idrimen ar lǧib. Daki s usebru. Ad tzedɣeḍ normal. Hata tura ad nerri skali d asawen, hata. Daki d skali, hata. Ad nerri uksawen. Axxam-agi d waki akk i yeɣlayen deg-sen, hata. Waki akk i yeɣlayen, hata. Ayɣer, waki aṭas n ccambrat i yesɛa. Ṭṭwiqan, tiwwura, yerna ad twaliḍ taṭṭuct ad tmerreḥ. Sya akka ad twaliḍ taṭṭuct. Ad twaliḍ, sya akka ad twaliḍ Lezzayer. Ad twaliḍ ar Delles. Ad twaliḍ ar Larebɛa n At Iraden. Hat. Larebɛa n At Iraden, ad twaliḍ syaki. Ad takka en face-ines, Larebɛa n At Iraden. Hat. Yerna même cclaḍem ur tesɛiḍ ara. Hat, ad tekkseḍ waki qqaren-as, hata, waki qqaren-as zzenṭer. Iṛumyen qqaren-as le pourpier. C'est une plante médicinale n baṭel, ad teččeḍ baṭel. Lawan-agi cclaḍa zdaxel n uxxam. Hat. Tura wigi-agi irkulli d ixxamen. Greɣ-ten-id akk i lbiɛ. C'est des semi-finis. Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen swayes ad kemmleɣ. Ma yefka-d Rebbi lɛibad umi yeččur wallaɣ-nsen d aksum. Xaṭer llan wigad yesɛan allaɣ, yezmer ad k-igabar ad ten-yawi baṭel neɣ lḥaǧa, wigi uḥricen. Daki ma yella win umi yeččur wallaɣ-is d aksum, ad d-iruḥ ad s-zzenzeɣ. Lekwaɣeḍ llan, lekwaɣeḍ llan. Lekwaɣeḍ, ma ur k-xdimeɣ ara lekwaɣeḍ ur tuɣeḍ ara. Llan lekwaɣeḍ. Ata wadi tura, wwiɣ-t-id ar daki bac ad iwali inek, ad ẓreɣ ma yella je suis intéressé, atan wwiɣ-t-id. Wwiɣ-t-id ar daki ad iwali. Hat, daki deg ubaraj-nni n Teksut. Hata, mazal ixxamen, aṭas ixxamen. Mačči yes-sen asba, meɛna wen-iniɣ ṣaḥat. Muɣel tura amek xedmen, i leɛnaya n Rebbi. Ula anga keyfen ddexxan-nsen, ama daki, am mi sserɣen akk ttjur llant d lɛali-tent, sserɣen-tent akk. Rɣant akk, tewweḍ tmes ar s acantier, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Mačči d yiwen ad tṛebbiḍ di tmurt-agi. Ata rɣant akk ttjur-agi. Ah, ata, ula daki kif kif. Tella n teskari, ha-tent-a. Tagi qqaren-as Aɛraben axxam usteɛfu. Anwa? D waki taɣaṭ. Yerna wellah ar d ak-sebruɣ, wellah ma yella yeɛni. Ma tqesdeḍ wellah ar d ak-sebruɣ. Akken i k-d-nniɣ. Teẓriḍ neɣ ala? Si 100 melyun ad ak-ǧǧeɣ 20 melyun. Ad k-t-zzenzeɣ 80 melyun. 80 melyun, ad rnuɣ wayeḍ-nni. Yernu ur k-qqareɣ ara ttjur-agi tura, d timerɣiwt rɣan. Ala tigad-agi tura ad d-tawiḍ tamacint ad tent-tgezmeḍ, ad uɣalent ad d-xelfent s wadda. Yerna llant deg-sent tteffaḥin, llant deg-sent les cerises, c'est des cerisiers. Sserɣen-itent akk, sserɣen-itent akk. Ata d waki wen-d-nniɣ, wwiɣ-t-id ad imuqel ma yella kra t-iɛeǧben. Atan yeɛǧeb-it uxxam-agi. 80 melyun ata. C'est un trésor, axxam am waki s 80 melyun ur t-ttafeḍ ara di la ville. Tesɛiḍ aman, tesɛiḍ ad tak teẓgi akked udrar. Hata, ula d, ad ternuḍ tagi lǧiha-agi n wadda. Ad k-rnuɣ lǧiha-agi n wadda. Ma yella ad k-ternuɣ, ad ak-ǧǧeɣ 150 imelyunen akkelli. Ad k-rnuɣ ajardan-nni, ajardan-nni yedda. Ama dinna, ama, aya. Ẓriḍ amek znuzuɣ nekkini? Ur sɛiɣ ara lmitra, ma d-awiɣ un acheteur, acu xeddmeɣ? Yettqissi-d tili. Ansi tuɣal tili, lḥiḍ-is, syenna i d tamurt-is. Ha-tt-a, ha-tt-a tura tili, syaki tuɣal tili-ik. Tilisa-ik ad txedmeḍ, ansi yuɣal tili, lḥiḍ-ik. Ha-tt-a tura. Keččini tura tuɣeḍ waki akked winna n wadda. Waki ufella tura, di leɛnaya-k ma yella win tessneḍ, d lǧar-nneɣ, win yeɛni ifad tsekreḍ ad tt-id-ternuḍ d lǧar. Ata, rnu-yas waki, yat. Cu ciṭ akin daki, wala ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ila yiwen iḍerq-it-id baba-s, isuffeɣ-it-id ijuz s warraw-is, ad t-id-awiɣ ɣer daki. Wellah lɛaḍim, ma yella c'est un cas social, ad s-ǧǧeɣ 30 imelyunen. Ḥeqq Rebbi ar s 30 ad s-tezzenzeɣ. 30 imelyunen, zmak s 30, s 30 ameɛna, ma yella d kečč i t-id-iwwin, ansi tuɣal tili-ik, ad k-rnuɣ 3 lmitrat akkin i tili-ik. Ah, d'accord. Tili bxa. Akka, ameɛna ur s-qqar ara. Xaṭer ma tenniḍ-as ad k-yini d ayla-w, k-yini d ak-iznuzun, ansi tuɣal tili bxam. Alors daki, ha-t-a tura, ha-t-a tura, d taɛcuct-agi, muɣel-id, taki 30 imelyunen. S 30 ad s-zzenzeɣ. Ala s 30 wala ar d as-zzenzeɣ. 30, yesɛa skar, yesɛa. Waki d l'architecte i d-iɛeddan, yenna-yas ad tɛudem lḥiḍ akka, atan hudden-t ad s-ɛawden. Xaṭer ur t-xdimen ara. D nitni, ya wala, nekkini d aṭacrun umi t-muddeɣ. S ryaṭac iɛedda-d l'architecte-inu, ikontroli, yufa lxedma acu yexdem, ata. Skali-s wadda s ufella, imɣi-d leḥcic ula s zdaxel-agi. Hata. Lward, syaki daɣen, d axxam-nni n usteɛfu, ata. Axxam n usteɛfu. Hata, yemɣi-d kullec daki. Ya, kullec yella. Waki tura, iẓẓat, iẓẓat. Xaṭer nniɣ-as, nniɣ-as a wlidi, d akal n tebḥirt. Ur yumin ara. Wwiɣ-d kra iɛeqqayen ufeqqus, zerɛeɣ-ten daki. Uɣaleɣ rriɣ-t-id, nniɣ-as lḥu ad twaliḍ, ad twaliḍ belli yella ufeqqus, ata. Ad d-ittmuddu ufeqqus, d akal n lebḥayer. D akal n lebḥayer. Ur yettɛeṭṭil ara. Lǧuwayet n le mois de septembre, akka ad d-nuɣal ar ɣur-s, ad nekkes kra. Ala, mačči aṭas i ẓẓiɣ. Waki c'est un échantillon kan i xedmeɣ, ha-t-a tura. Aql-aɣ tura deg ubaraj-nni n Teksebt, l'acheteur-agi d-wwiɣ akka, wwiɣ-t-id, ata, tettwalim. Tuɣeḍ, neɣ nekkini ad k-ǧǧeɣ. Neɣ nniɣ-ak-d mi d-nruḥ, mi k-id-wwiɣ ɣer da, i k-nniɣ belli ad k-srexseɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna ad k-d-iniɣ tidet. Jamais ad tafeḍ ssuma am taki ɣur-i. Ulac, ulac. Ayɣer? Xaṭer tura, ma d-serrḥen ṣḥab Larebɛa n At Wasif i waman-in ad ṭṭfen akka i tebḥirin-nsen. Ad d-uɣalen ad d-ɛeddin da, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ aman rrif n wexxam. Ad d-tekcem même s axxam. Ala, ala, ata kan si yettuɣal, ala, ur d-ikeččem ara. Ur d-ikeččem ara, ur d-ikeččem ara. Ur d-ikeččem ara. La pompe d taṭuṭaḥt ad truseḍ akk axxam, ata. Taki tura, ma d-iḥḍer d tameddit, iḥres-ik-id da di uzɣal ad d-truḥeḍ. Waki ǧǧiɣ-asen-t irkelli, les locataires-agi yakk ttekkan akk daki. Waki d abrid. D abrid, ata ubrid d ameqqran. Goudron-nni kullec. Sɛan même un petit stade da di warrac, ata. Un petit stade ad leɛben iqrar-nsen. Deg yiḍ, llan waggawen-nni-nneɣ, ilfan ttṣubbun-d sya d yat-agi. Sufella-yin ad ttṣubbun-d, ad d-ruḥen ar daki. Mi ara ttṣubben yilfan ar daki, win twalam, yeɛni, izmer ad d-tawim yis ssmana, snat ssmanat, ad s-tinim arwaḥ daki, siwel-as kan. Mudd-as ciṭ n lmakla, ldi-as taxxamt ad ikcem. Ayen i k-yehwan ad tt-id-tekkseḍ, tamerṣun i k-yehwan ad tt-id-tekkseḍ seg-s. Axaṭer daki yexlef. Illa lestad, illa kullec, awa, illa kullec. Aɣer ḥuq ǧerḍak mi k-d-nniɣ ad k-zzenzeɣ, ǧerḍak wwiɣ-k ar sayin at lxelwa. Ala, awa, kullec. Kullec, kullec yella daki. Taki tura, un petit stade i warrac ad txedmem ltinis daki. At ad tleɛbem daki ltinis, at. Ɣef tmeddit ad d-truḥem ad tleɛbem tinis, at. Tinis, volley, basket, kullec, kullec. Hat. Anta llant même les tribunes i usawal, meqqret les tribunes. Llant les tribunes. Awa, waki waḥed ar 3 snin akka mi t-sserɣen, ẓriḍ. Ttjur akka. Waḥed n 3 snin akka mi t-sserɣen. Ala, ala, atan kumandaɣ ɣer yiwen yesɛa la pépinière. Kumandaɣ ttjur lfakya, tigad d-ittmuddun lxux-nni n l'Espagne. Lxux-nni n l'Espagne, l'abricot-nni-nsen, ad winna. Même tteffaḥ. Tteffaḥ, la golden rouge, la golden rouge, tinna, ẓriḍ ansi tt-id-wwiɣ neɣ ala? Tinna wwiɣ-tt-id si l'Afrique du Sud. Les Hollandais i tt-itteẓẓun dinna. Alors xedmeɣ lkunṭra akked-sen, ad yi-d-awin 2000. 2000 ta. Nnan teẓẓun. Xedmeɣ akked-sen lkunṭra, arama d asma ɣelltent. D le cahier de charge, ma ur ɣelltent ara, ur ttawin ara iṣurdiyen-nsen. Nnan-d d'accord, nniɣ-asen rwaḥut. La golden ara xedmen l'étude du sol et tout, wwin les prélèvements, wwin kullec. Normalement, d'ici un mois ad ẓẓun kullec. C'est bon. Yenna-yi-d yiwen, ssawleɣ i yiwen, yenna-k, c'est un petit problème di la douane i sɛan, atan le matériel-nsen, kumaṣan ad t-id-ssufuɣen. Ad d-awin timacinin, ad xedmen d'abord terrassement, ad kumaṣin ad tteẓẓun. Ma d wigi-agi zzenzeɣ-ten déjà i yiwen n wergaz, zzenzeɣ-as-ten. Wigi nzan. Ixxamen-nni n pied dans l'eau, wigi-agi déjà zzenzen, nzan, ɛawden nzan, alors ata mačči d asen-ɛawdeɣ i lbiɛ. Daki, xedmen aseggas iɛeddan déjà yexdem la salle des fêtes daki. Jmaɛ liman ad yezmer ur iqeṭṭeɛ ara, ikerwas yeččur akk ddunit. Yeččur akk la Rebbi. Awa, mačči snat. Ulac taki n snat a wlidi. Kul 4 swayeɛ ad d-iɛeddi usensi. Ayɣer illa littseɛ? Barbecue-nsen di berra, leɣna-nsen di berra, kullec-nsen di berra. Awa, ki, bien sûr. Ala daki lgarde, daki xeddmen anat isem-is, les barbecues, ttawiɣ-asen-d sya di sewwayen. Tmeɣriwin daki, yah. Atak, da di tura tqerbeḍ At Yanni. Ka dinna d At Yanni ayenni, tqerbeḍ ad tessiwleḍ ar s At Yanni. Ma d-tawiḍ, par exemple, tislit-nneɣ, ad tessiwleḍ ar da di lfeṭṭa, atak. Ayen a tina, twalaḍ tura iɣezrina. Yettawi-d lfeṭṭa. Si lǧiha-yaki ufella, tettawi-d ddheb. Sɛan ddheb, sɛan lfeṭṭa. Atna tura, wigi-agi d ixxamen-nni akk, les barrages-nni d-tkesbt. Wigi zzenzeɣ-ten, qebḍeɣ-d iṣurdiyen. Ad nekcem kan ad nwali bab-is. Wagi supermarché-nni, yes. Ala, la salle des fêtes. Tesɛa la salle des fêtes. Tesɛa supermarché uksawen. La salle des fêtes, tesɛa la terrasse, tesɛa kullec. Tura akka wa ad tt-id-visitiḍ. Sawleɣ-as, yenna-k a wlidi, yenna-k nekkini uḍneɣ. Yenna-k aql uḍneɣ, yenna-k kecmeɣ ɣer lǧennet. Yenna-k aql-i di lǧennet, yenna-k en attendant asmi ad n-uɣaleɣ, yenna-k rḥun ad teẓreḍ lbir-nni s-zzenzeɣ. Ta lbir-nni ar zdat-agi. Yella lbir. Iseddaɣ-as lbir. Waki iseddaɣ-as. Ala, ala, zzenzeɣ-as d lbir. Hata. Daki tura, l'architecte-nni ihudd-asen la dalle akka s-iqqar a wlidi tura, iddimudi uputrel-agi-nwen. Alors, la rampe d'escalier tella, la dalle-nni ihudd-asen-tt. Ata, waki d lbir. Ata tura lbir. Hata. Ata lbir. Ama d ukessar. Hata. Allah ibarik. Ah, yeččur. Ula tufiḍ acu ad d-inadi. Hata. Ixdem swaswa kan. Hata, d lbir ama d ukessar. Waki ihegga-t-id daki d lkuri. Uksawen-in akkin d tanezduɣt. Ɛan asen-yettɛawad, ah. Aǧǧa, mačči akka i s-zzenzeɣ, han as-yettɛawad déjà. Ah, telli-d dallaki akk tura ten-tɛawed, waki, aya, yesɛa iṣurdiyen. Yesɛa iṣurdiyen, surtout tura ki qqaren aql-i di lǧennet. Alors, yesɛa idrimen, ad tafeḍ ad s-iɛawed, ah. Tura ad ken-awiɣ ɣer la salle des fêtes-nni. Alors, la salle des fêtes, tura tessekcem s lǧiha n wadda, ar lǧiha ufella, tesɛa aterras uksawen. Ad ken-awiɣ ad tḥewsem. Ad tḥewsem bac ur s-teqqarem ara argaz-agi iɣder-aneɣ, neɣ kun ur nɣedder ara. Seg wasmi d-nekker nxeddem ḥaca di leḥlal. Ata waki akk tura d aterras. Lawan akka ta tettwalim acu-tt ṛṛeḥma-yagi yellan deg-s. Hat. Hat, waki qqaren-as aterras. Ar da d akin ayen teḥwaǧeḍ, lfeṭṭa d ddheb. D ayen teḥwaǧeḍ, at yerna tnan akuti, hat. Aki tura, hata. Taki d la salle des fêtes. Hata, quand même, ixdem-itt, ha. Ixdem-itt normal, hat. Hat, la salle des fêtes, hat meqqret. Hat annect-ila, hat. Ha? Meqqret la salle des fêtes-agi, hat. Ur ad tt-nettoyer, xaṭer ad tɛanim, lehlak-agi yerra akk imdanen s axxam. Dayen, ak qqaren timeɣriwin ara, la salle des fêtes ara, tura nekkni, nniɣ-as ad as-iɛawed. Yenna-k ad s-ɛawdeɣ, ameɛna atan ɣelqen-aneɣ-tt. Ɣelqen-tt. Ufan-t-id, ufan-d yiwen usensi. Kksen-as tiwwura, kksen-as ṭṭwiqan, nnan-as qqim akka ihi. Dɣa ɣelqen-as. Ata tura ad ken-awiɣ ad tɛeddim uksawen, ad tẓurem akk ixxamen-agi, wigi akin zzan wigi. Ur n-id-gireɣ ara i lbiɛ, axaṭer yuɣ-iten bab-nsen. Yefka aɛerbun, yuɣal ixelleṣ-iyi. S lkamel, ixelleṣ-iyi, ur s-ttalaseɣ ara. Yessawel-iyi-d umanak, yenna-k aql-i di lǧennet. Yenna-k di lǧennet i lliɣ. As kečč ɛṭik ṣaḥa, lexlaṣ txellṣeḍ-iyi. Hat, waki d aterras akk ameqqran, hat. Hat, d aterras ameqqran. Daki urɛad tikfi. Ana ula ara dinna, inna-k ad t-xedmeɣ. Waqila mazal. Ur s-ikkir ara quand même, ur t-ikemmel ara. Hat, syaki tura, ad twaliḍ, hat, syaki, waki zenzeɣ-t waki. Waki yenza waki. Ala, ala, waki yenza. Yernu ur s-tizmireḍ ara ad taɣeḍ inza. Daki tura ata. Tiẓgiyin akkin, am iḍ deg yiḍ ad d-ɛeddin yilfan, ad textireḍ. Mačči d timezliwt, ad d-tekkseḍ ayen ad teččeḍ. Da ad iruḥ imeqqi-yasen-d, imeqqi-d kullec daki. Hata. Hata tura ad twalim, bac ur s-teqqarem ara argaz-agi ad ten-iɣedder, ur ɣeṭṭareɣ yiwen. Nekkini s kra n win umi zenzeɣ, ḥaca ṣṣfa i znuzuɣ. Lɣedder ar ɣur-i ulac. Ata akka axxam-inna, qal d ayla-iw. Yuɣal iforsi-yi, iḥettem-iyi. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, rnu-yi-t, rnu-yi-t. Kerrceɣ tuɣmest, nniɣ-as kemmel-it. Netta yenna-d mesmellah, nekk nniɣ-as Allah yerbeḥ. Ixelleṣ-iyi s wawal. Yenna-k mesmellah. Nekk nniɣ-as Allah yerbeḥ. Ṣafi, nemxallaṣ. Walam tura amek ttaɣen. Akka i ttaɣen. Ih, tura nekkni s Leqbayel nḥetteb-d iṣurdiyen. Ma d waki, wellah ma ẓriɣ, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yenna-d, yenna-k mesmellah, dɣa nniɣ-as, imi d-tenniḍ mesmellah, nniɣ-as Allah yerbeḥ. Yerbeḥ dayen. Waki zzenzeɣ-as-t, win uksawen zzenzeɣ-t, waki rniɣ zzenzeɣ-as-t waki. Ha-t ula d waki yenza. Annect-agi, waki 350 imelyun i zzenzeɣ. Akka. Icqa-yi. D aḥbib, mačči d aberrani. D aḥbib, mačči d aberrani. Yesɛa même taxxamt n uɛessas, attak. Taxxamt anda yettili uɛessas. Daki c'est sécurisé daki. Yella uɛessas, yella kullec. Hat taxxamt, yettɣima uɛessas daki. Hat. Yesɛa abeckiḍ bla lbaṛud. Hat. Yesɛa lǧiha n wadda, yesɛa ṭṭaqsi-yaki, yesɛa ṭṭaqsi-yaki, yesɛa waḍu ukessar-aki. Hata yettɛassa yakk, netta i yettɛassan ɣef ixxamen akkin daki yakk. Acu nniɣ-asen? Nniɣ-asen i wigad yuɣen, aɛessas-agi c'est un fonctionnaire ar ɣur-i ixeddem, puisque tuɣem ad tuɣalem d kenwi ay yeṭṭfen la charge salaire-agi-ines d kenwi. Nnan-d tasekkurt timellalin, nnan-d ɛṭik ṣṣaḥa, nnan-d ad neṭṭef kullec, y a pas de problème, nnan-d ayen akka txedmeḍ akka déjà ɛṭik ṣṣaḥa. Hat, daki kumaṣan ad tt-netwayin, hat. Akken ad tt-netwayin, wwin-d akk arrac iṭuṭḥanen, hata. Waki ata ihegga-s, ixdem-as iplakaren, hat. Plakaren-agi tura. Ad ittarra yakk akka ma yella kra izaden iṣurdiyen, ad ten-irr, atan ihegga-as taplakt bac ad ten-isleɣ. Hat, wigi akka tura irkelli, d ixxamen-nni akk i zzenzeɣ. Hat, waki d axxam ar lǧiha ufella, waki yelha, waki ixuṣṣ-it kan cwiya lkripissage zdaxel akked ukarlaj, xaṭer ikfa. Taki la salle des fêtes. Taki la salle des fêtes. Dayen keččini ukessar i tuɣeḍ. Meɛna, awa, mačči kif kif ssuma. Awa, ssuma n daki teqlet cwiya. 350 imelyunen. Alors, lǧiha-nni n wadda keččini, atan 80 imelyunen i k-zzenzeɣ deux appartements. Waki ddeqs-is. Hat. Lḥaǧa meqqren. Waki d lluks, ala, aha, 350 ad yaweḍ umelyar. 350 millions. Yesɛa aɣanim. Awal-a daki win iheddren taɛrabt ala, ur s-znuzuɣ ara. Awal Leqbayel. Aɛraben ur zmireɣ ara ad ten-id-sxelḍeɣ. Ur d-ssexlaḍeɣ ara aɛraben ar daki, ad yuɣal tamurt-agi ur tettnuzu ara yakk. Ad d-ikcem kan da, ad d-isel ad heddren s taɛrabt. Ad k-yini wala akk ad tekkeḍ baṭel. Yini ma tekkiḍ-it baṭel, ur tettaɣ ara fell-ak. Di mu bɣiɣ ara, usan-d déjà. Usan-d, fkan-iyi ssuma meqqren. Ugiɣ, axaṭer ma ifat yuɣ yiwen waɛrab daki, dayen. Mbeɛd ad yuɣal. Awa, yella kullec. Qqareɣ, daki yella lkuṭa n zzerẓur, lkuṭa n winat, umergu, iɛeẓwa. Yella lkuṭa daki. Chaque année yettɛeddi-d lkuṭa-nneɣ. Lawan-agi atan nniɣ-ak. D ilfan i yettilin. Ala, baṭel, aksum n baṭel. Aksum n baṭel. Ay, abrid ata. Abrid ata tettwaliḍ, ama d axxam, ad k-issufeɣ ama d abrid n lgudru. Ala, ur ttɛeṭṭileɣ ara s-xedmeɣ lgudru. Ala, ccerṭ, ccerṭ i sen-nniɣ. Asmi zenzeɣ, nniɣ-as ad wen-xedmeɣ abrid n lgudru ama d ukessar. Ha-tt-a tura tin umi qqaren, amek s-qqaren taki? Taki umi qqaren rriḥan. Waki d rriḥan waki. Wala xedmen lbit. Aywa. C'est une plante médicinale. Mačči kan i lmeytin. Yettraḥ, mačči yettraḥ. Qqareɣ plante médicinale. Amek? Bien sûr, yettraḥ, ata. Ata. Rriḥan. Eh oui. Hata. Waki tura, ad wen-t-id-xedmeɣ, kulli s lgudru. Ih, yettuɣ mi k-d-nniɣ, a Finas. Ki d-ismekta Rebbi ɣef lmut. Anda akka tuɣeḍ akka, ulac lmut. Wallah, ar ulac lmut. Bien sûr, ulac, ur ttɛeddi ara. Nniḍ-d ma temmteḍ, nekkini zedɣeɣ dagi ulac lmut. D'ailleurs, atan ttuɣ ur k-d-nniɣ ara llina. Alors tura, j'espère iɛǧeb-awen ciṭ-agi n reportage i d awen-d-xedmeɣ saki, seg ubaraj n Teksut. D Saïd Daïssa. Comme d'habitude, teẓram, wwiɣ-d anastur, nniɣ-awen-d, à la place n wallaɣ d aksum i yesɛa. Rbiɛ yuɣ. Rbiɛ yuɣ, aɛerbun imudd-d. Imudd-d kter n wayen iluzmen. Ifka-yi-d 45 imelyunen i yi-d-imudd. Alors, yernu nniɣ-as, ḥkiɣ-as, nniɣ-as di ccetwa, lsas ukessar, di chambarrière-nni xedmeɣ. Di chambarrière, nniɣ-as mi d-ikumaṣa ẓẓedqa-nni tameqqrant, ad d-tawiḍ akompresseur, ad nettcufeḍ. Ad tcufeḍ les chambarrières-inek. Win ipersin ilaq ad txedmeḍ, ayɣer ma d-ɛeddin waman, ad d-terriḍ ad txedmeḍ lkumers rrif n ubrid. Uksawen. Ad d-terriḍ uksawen. Safi, teklimatiziḍ deg uzɣar, di ccetwa, rrif n ubrid. Aql-aɣ ad nleḥḥu. Ilaq ad ken-nessufeɣ s abrid. S abrid ameqqran bac. Abrid i wigi kan d-iwalin akka kan ad d-asen ad aɣen. Annect-nni bac nta ad issinen amkan. Ad d-asen ad aɣen. Qqimen-iyi tmanya les appartements. Sur combien? 85. 85, qqimen-d tmanya. Tmanya. Yernu trisiti tella, lgaz de ville yella. Hat. Aman llan. Llan, aman. Aman ula d taflukt swayes aṣubb ar Tizi Uzzu tella. Neɣ twalaḍ. Baṭel, transport baṭel. Voilà. Kullec yelha. Hat. Akka tura. Ad ɣilen, axaṭer aṭas ay ɣilen ur itteffeɣ ara uxxam-nsen s abrid ameqqran. Ilaq ad ten-id-awiɣ ad ẓren. Hat. Mačči aṭas i yellan lǧiha n wadda. Ur icumbarrière-nni. Ad nettcufeḍ ad d-terriḍ uksawen akka ad txedmeḍ lkumers. Rrif n ubrid. Hat. Hat. Walam tikerrus akken ad sɛeddint. Hata ubrid ameqqran. Hat. Hada les ordures, hada la poubelle daki. Kullec yella. Aɛessas-nni, aɛessas-nni ṭṭfeɣ ata. Yerra yettarra apurṭay akka. Yerra. Ad s-ssiwleḍ s uportable ad itekki tqeffalt ad ildi. Hat. Ukessar ad itekki i tqeffalt ad ildi. Hata tura ubrid yessufuɣen ar Tiwaḍiyen, ar Larebɛa n At Wasif, akked Tizi Uzzu. Tura tumnem, teẓram belli nekkni ur neskiddib ara. Seg wasmi d-nekker, ḥaca ṣṣeḥ i nhedder. Lekdeb ar ɣur-neɣ ulac-it. Hata. Hata twalim, nniɣ-awen-d d abrid ameqqran uɣur ad teffɣem. Hata akka tura Larebɛa n At Iraten. Ukessawen-inna. Hatan ad twalim Micli dadi akked Wat Yanni. La voiture de service-nni swayes i d-ruḥeɣ attak. La voiture taṭuṭaḥt, la voiture de service. Voilà. J'espère yeɛǧeb-awen umkan-agi. D Saɛid Ɛisa i wen-ixedmen reportage i wakken ad ikemmel tmanya les appartements i as-iqqimen. Ma yella win yeɛni yesɛan aksum deg umkan n wallaɣ, ad iruḥ, ad yi-d-isami, ad nemsewwaq, ciṭ sɣur-s, ciṭ sɣur-i, netta ad d-yini msemllah, nekk ad s-iniɣ Allah yerbeḥ. Hata, d aya. Sin imeslayen, neqbeḍ i sin. Ala, ǧǧiɣ-awen-d lehna. Atta tura tzizwit-nni, la voiture de service swayes i d-usiɣ. Ha-tt akka. Daki tgari ṭumubil, la voiture de service, taki. Ihi, mennaɣ-awen tirga lɛali, teɣzi n leɛmer i wigad izedɣen di la ville. Anda akka aznuzuɣ, ulac lmut. Aha nɛeggen-awen-d. Yerna xas yella win immuten deg-wen, ad iruḥ ar lǧennet. Abrid-inna yessufuɣ akk ar lǧennet, teẓram di lǧennet acu yellan. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, axeddim ulac, lmakla tella, kulci yella. Ihi, qqimet di lehna.